নমস্কার, সুধী রাজ্যবাসী। আলোর উৎসব দীপাবলি আমাদের চিরন্তন ঐতিহ্যের প্রতীক। দীপাবলির আলোকশিখা জীবনের সমস্ত গ্লানিকে দূর করে আলোকিত করে তুলুক, এটাই আমাদের প্রার্থনা। আলোকের ঝর্ণা ধারায় উদ্ভাসিত হোক আমাদের আগামী দিনগুলি। সকল দুঃখ গ্লানিকে দূর করে আত্মনির্ভরতায় এবং উন্নয়নের জয়যাত্রায় আলোর পথে আমরা এগিয়ে যেতে চাই। মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মায়ের আশীর্বাদে রাজ্যবাসী আমরা সকলে যাতে সুস্থ ও সুন্দরভাবে একসাথে মিলেমিশে থাকতে পারি, দীপাবলি উৎসবে আমি সেই প্রার্থনা জানাচ্ছি। নমস্কার। 2015 bisio ADC haphango EM Radhacharan Debbarma tongphuru bini yaktwino Mandai block bai khopjak Harbanga ADC panchayat himnani chengmani, phiyaba hawanok phiyokmani yagulo jora thwgwino panchayat o sokphailiya, panchayat ni secretary ni simi chengwi kubuni sebokrokbo. Haini bai tongkosong tongnai lukurok mungsaswk samung nangwi thangkhe belaino jwngjalo kwlainani nango. Aswk simiya thangnai talnwi romwi Harbanga ADC village kholopjak tongma bai regani samungni simi chengwi juda juda manthai sokthai manani bagwibo manliya tongkosong tongnai lukurok eba sak nangjakliya. Hawanogo thangkhe mwkhang nukbuya Panchayat Secretary Biswa Debbarma, GRS Jyotilal Debbarmani bo. Khwnaridi amchaini lukurok thangnai talnwi romwi habanok kholopjak tongma bai bobo hai jwngjalo kwlainani nangkha. Obo chwng to member bai ya, tamo hwnkhe jera jera leader tedar khainai rok, borok bai se jogajog khaina nango. Borok bo je somoyo kam nangkhe borok bo Mandai se thangma malaio. Hwnkhe kiba phone bai salaio. Hwnkhe besibak nangkha hwnkhe ba panchayat khulogwi borok panchayat o salaio. Hwnkhe sothik babe borok thik thik no kam khainani hwnkhe oro phai khaipai tong. Borok obo hai khaiya. Tamo khe chwng o elaka ro tabuk bwrwi bwsa phano kaisa kagoj nang tongkha. Cherai bwsano bhorti khainani. Hwnkhe abo bo chwng phacha manthokya. Obo hai obostha choli tongo o jaga o. Emne obono rwksawi kebo rok khorang rok tisaya nai kwrwi. Kebo tisanai kwrwi to aswk to. Tini jora tei nono kaisa nwng takhuk no kaisa nuk phaikha, tai chwng nukya obo hai. Chwng bai ta kaisa phano kwrwi. Emne tabuk noni aro karina wngthung ba certificate ni bagwi apply khaina wngthung, panchayat bodol ni bagwi norok obo hai khe khaimaya. Khaimaya. Hai se bole? Hai no. Haste haphang BJP sorkar kami amchaio develop ni bwkhak thang tongo. O amchaio khe panchayat cholakalin se boddo. Boddo. Haste haphang no tamo kwchana muchung, obo hai khe office o boddo khai tonmani. Abo hwnkhe haphang hachano chwng kwchana muchungo, tamo khe chini office kaham khe choli thung. Chini elakani bagwi bo develop naithung. Tai school khaiwi o panchayat no khulogwi bo kaham khe chini elaka no bujogwi cherai khanai no bhorti khainani jebo phano kagoj potro manani wngthung, chwng obo hai kok sao. Emne twma kagoj sokna norok oro? Obo chwng tabuk oro nangkhai bini oro tabuk chwng tamo khe cherai rokni school bhorti khainani birth certificate do, ROR rok, o cherai rokno kai bori rohorkha swkaknani, ration card rok swkak rohornani bagwi chwng aboni bagwi khub dorkar nango. Hwnkhe tabuk bo aswk phaiya hwnkhe chwng tamo khe swkaknai ba. Office bo khai paiya. Abswk ba twi. Emne o panchayat ni mung rok le tamo? Chini o panchayat hwnkhe Harbanga Sobha. Harbanga Sobha. Harbanga Sobha. Block khe boro? Block khe chini Mandai. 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 Emne oroni secretary mung tamo? Oroni secretary ni mung khe Bishu Debbarma. Bishu Debbarma na? Emne tabuk oro GRS rok to tong? GRS rok tongmani bo phaiya hwnkhe chwng tang phaina bo. GRS bo chwng kangbai sini sukya. Bo apo hai khe tong, bo hai khe cha chwng. Rega rok to rwjagwi tongno. Rega rok to motamoti choli tongo. Obo hai ta. Rega rok rwjak phano panchayat khulok ya na? Panchayat khulok ya ta. Obo hai. Bwswk family tongo amchaio total? Total family khai to chwng aswk chwng to member bo ya. Hwnkhe jera je member khainai rok sai mano. Chwng hisab o hwnkhe yang baya kau khe 150 rok kawo na. 150 kawo na? Nini mung? Ani mung Sunil Debbarma. Panchayat mung khe? Panchayat mung khe eko, o panchayat mung no Harbanga. Harbanga. Emne salbwswk wngkha bodo panchayat? Bono mangse. Bodo mangse. Emne oro secretary rok rwjak kwrwi ja? Tongo, tongphano phaima kom. O, tongphano phaiya na? Emne nokni jwngjal tabuk oro samung nangkuk tongkhai norok boro thanai? Ma phai tongnai kya, oro si secretary phai si, o panchayat phai si, khe khulok ya. Mandai o ma thanai kya. Mandai khe sabo malainai? Naisugwi khoj khai ma thanai kya. Sabono? Secretary no ma thanai kya. Boso panchayat ni kagoj potro rinai hwnkha. Tabuk nokni chwrai rokno, nokni chwrai rokni to kami amchaio birth certificate keboni tongo, keboni kwrwi. Panchayat hoite rok baksa kario, baksa ROR rok swkangnani bagwi, ROR rok karina bagwi ma phaio. Hwnkhe obono bisoitono rwksawi jora mote maya bui samung humung khibi phaio. O bisoitono rwksawi tamo sana muchung haste haphangno? Mas maya khe borok wngkha na sa chwngkhe jaga. Borok khaimana kya chwng borok khaimana khe. Nini mung? Nini mung? Porosori. Porosori, o kamini mung? Nabogla. Khulumkha, Tripura hasteni joto lukurokno no Dhanteras tei Diwali ni kha kaham tei chibai yapharo. Dhanteras tei Diwali ni bagwi Swarna Kamal o offer chengwi rwjaknai 22 October ni simi 2nd November jora. Rangchak tei diamond ni bainao rijaknai dal bidal offer. Tai kotor khwlai chengjaknai diamond ni exhibition. O Dhanteras o Swarna Kamal Jewellers ni wngwi bumper lucky draw o 1 lakh rang mari ni diamond ni necklace, aboni logi mega lucky draw tei daily lucky draw bo tongnai. Joto manwi paimani logi o rangchak ni puisa logi o kwcham rangchak no swlaiwi kwtal hallmark gwnang kan manwi painani sep kaham tongnai. Dhanteras o norok jotoni nukhung chwngsacha wngthung, jotono Diwali tei Dhanteras ni kha kaham yapharo. Hambai.